पहले लगा दो ना, मुझे लगा देंगे उनको हर बजे को می‌خواستم اینجا بار دیگر دوستانی هندوستانی خود را مطمئن سازم که جمهوری تاجیکستان در رشد و تحکیم و توسعه نیمه‌ده همکاری‌های سودمند با جمهوری هندوستان صمیمانه منفعت‌دار و علاقه‌مند در پیشبرد این سمت مهم فعالیت بین‌الدولتی‌اش سعی و اهتمام خود را ضعیف نخواهد داشت. ما کاملا آماده آن هستیم که جهت استفاده پرثمر امکانات بزرگ همکاری گوناگون‌های دو کشور تمام تدبیرهای ضروری را عملی سازیم. زیاده از این جانب تاجیکستان همانا خواهان به سطح صفتاً نو و بلند برآوردن همکاری‌هایش با هندوستان در ساحه‌های جلب سرمایه‌ها می‌باشد. ما آماده ایم که فعالیت سرمایه‌گذاران هندوستان را در این بخش از جمله در زمینه کار 4 منطقه آزاد اقتصادی تاجیکستان منبعد نیز پشتیبانی نماییم. ذخیره‌ها و امکانات وسیع همکاری در ساحه‌های صنعت، استخراج معدن، انفراساختار، گیدروانرژتیک، کشاورزی و کارکرد محصولات آن، توریسم، علم و معارف، فرهنگ و غیره موجودند. دو کشور می توانند در مدت کوتاه
حجم مبادله مال را به مراتب بیشتر نمایند. ظرفیت بخش بنیاد کارخانه‌های مشترک امکان می‌دهد که از حساب آن همکاری‌های عملی از جمله با در نظر داشت صنعت پیشرفته کارکرد، سبک، خوراکواری و تکنولوژی‌های اطلاعاتی هندوستان زود رشد و توسعه یابد. هر دو جانب در روند مذاکرات ضرورت گسترش و تحکیم همکاری منطقوی را تاکید نمودند. در ارتباط موضوعات مهم و مبرم منطقوی مورد ارزیابی و تبادل افکار قرار گرفت. باید مخصوص تاکید نمود که تاجیکستان و هندوستان آید به مسائل امنیت و ثبات، مبارزه بر ضد ظهورات تروریسم و اکستریمیسم، قاچاق مواد مخدر، جنایتکاری متشکل فراملی و ضرورت تقویت همکاری اقتصادی منطقوی دیدگاه یکسان دارند. ما موافق بر آن بودیم که بعد از خروج نیروهای اساسی ائتلاف بین المللی از افغانستان و در ولایت‌های شمالی آن مسکن گرفتن و فعال شدن گروه‌های مختلف تروریستی و اکستریمیستی پیدا نمودن و به کار گرفتن راه‌های مؤثری حل قضیه افغانستان و استقرار حیات کاملا آسایشته در قلمرو آن هم آهنگی بیشتری فعالیت‌های مشترک تاجیکستان و هندوستان تقاضا می‌نماید. در این ارتباط ضرورت فعالگردانی گروه‌های کاری دو جانبه آید به مبارزه با تروریسم و همکاری‌های نظامی و کمیسیون مشترک بین حکومتی همکاری‌های گوناگون عرصه بار دیگر مورد تاکید قرار گرفت. ما جانب هندوستان را با آغاز روند شامل شوی این کشور دوست به سازمان همکاری شانگهای تبریک میگوییم. تاجیکستان همیشه از این روند پشتیبانی میکرد و ما امروز از نتیجه های عملی آن خرسندیم. امیدوارم که سفر جناب عالی به روند مناسبات سودمند دو کشور دوست و همشریک تکان مثبت جدی خواهد داد و از لحاظ تأمین دورنمای نیک همکاری های دو جانبه در عرصه‌های مورد توجه طرفین جای شایسته را خواهد گرفت. خب تشکر میگویم. اکنون من با کمال میل رشته سخن را به جناب عالی نریندرا مودی میدیم. مرحبا. His Excellency President Rahman, members of the media, let me start by expressing my deep appreciation and gratitude to President Rahman and the people of Tajikistan for the warm welcome and hospitality. I am delighted to visit Tajikistan. It is a beautiful country. This is the last stop on my visit to the 5 Central Asian countries, but was sometimes save the special one for the last. We share deep historical, cultural, and civilizational links. Tajikistan is nearest to India among all Central Asian countries. We are separated by a narrow corridor. Our linguistic links are the closest in Central Asia. Today, we have formed a deep bond on the basis of our shared aspirations for security and prosperity for our people and peace and stability in our region. It is a great pleasure to meet President Rahman. We met briefly in Ufa. His personal commitment and leadership is a source of great strength for our relationship. We discussed measures to tap the rich potential in trade and commerce,
and to encourage joint ventures and investments. We have talked our joint commission to meet soon and finalize a concrete roadmap to expand our trade and economic ties. Agriculture is important to both our economies. I am delighted that President Rahman and I will address a workshop on advancing our cooperation in agriculture later today. Connectivity is vital for realizing the full potential of trade and commerce between our countries. We agreed to promote the international North-South Transport Corridor, other connectivity initiatives such as our planned investment in Chabahar port in Iran and intention to join the Ashgabat agreement will help. But I also hope that we can establish a direct link to India that would promote prosperity across the region. We agreed to further strengthen our defense cooperation. It is a strong pillar of our strategic partnership. We are both located in the proximity of the main source of terrorism. Combating terrorism and extremism has always been an important and productive area of cooperation. At a time of growing threat of terrorism, we have resolved to intensify our cooperation further. India and Tajikistan also continue to support the aspirations of the Afghan people for a peaceful, stable, and prosperous nation. We will work closely in international forums, including the United Nations, where we already support each other's initiatives. I conveyed appreciation for Tajikistan's continued support for India's candidature for permanent membership of a reformed UN Security Council. India's membership of the Shanghai Cooperation Organization adds a new dimension to our partnership. We are deeply grateful for the decision of the government of Tajikistan and the authorities of Dushanbe to install a bust of Rabindranath Tagore in the city. It highlights the cultural and spiritual links between our two nations. The popularity of poetry in Tajikistan is mirrored in the continued admiration of Bedil's poetry in India. This is our shared heritage for which we can truly be proud. I am delighted to release today the Hindi translation of Babujon Ghafurov's masterwork on Tajik history. This would enable a much broader understanding of Tajik culture and history in India. Finally, I thank President Rahman and Tajikistan for the support in making the International Day for Yoga on June 21st a huge global success. I wish to thank President Rahman once again for the warmth of his welcome, which reflects the love and affection that the people of Tajikistan have for the people of India. This is a sentiment shared fully by the people of India. I have extended an invitation
to President Rahman to visit India at an early date and look forward to receiving him in Delhi. Thank you very much. Jak gjatë të shakur, këshomadet, salamat dhe shep. Thank you, Mr. Prime Minister.